Mès ò, uei que parlam deus diminutius e deus aumentatius. En occitan, explicar çò qu'ei petit o gran qu'ei hèra simple, qu'utilizam aumentatius o diminutius qui's plaçan a la fin deus mots. Qu'ei simple. Ua culhèra e ua culheròta. Qu'ei la magia deu diminutiu e de l'aumentatiu. Espiatz, que tiri ua carta. Fred va cambiar de talha. Dab l'aumentatiu às que passi de gran a grandàs. Ah, adara, n'ès pas tan fièr, petit. E dab èt que passa de petit a petitet. N'ès pas tan fieròt, adara. E que fonciona dab tots los adjectius. Que soi content. Que soi contentòt. Que soi contentàs. Los diminutius e los aumentatius que foncionan tanben dab los noms comuns. Adara que soi un mainadet o mainadòt. Que soi un pichonet e que mingi com un pòrc. Quitament com un porcàs. Los diminutius e aumentatius que son tanben afectius. La pròva dab la mia mameta d'Agen. E alara vòl pas minjar la sopeta coma cal, lo pichonet. Cal dobrir la boquina. Anem, una culhereta per mameta. Cal manjar per èsser grandet, eh? E me cal far un risolet, polidet. E te farai un potonet. E que podem tanben utilizar dus diminutius amassa. Qu'ei ua faiçon de provar tota l'afeccion qui avem per ua persona. Eh, mameta! Mameta charmanteta! Allez, sai eishugar la vaishèra! Allez!